Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Mari sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo untuk tanggal 10 Mei 2020, enda kari banci i-share-ken kami ku bas WA-nta masing-masing, janah erpengarapen kami man kita kerina serayan Tuhan, guna banci i-share man jemaatta i bas tiap-tiap sektorta. Tanda riah ukur i bas keluarga Bapak Amora Bangun, PJJ Medan Permai, erkiteken igejapkenna Tuhan Jesus Kristus si masu-masu kesehatan ras pendahin i tengah-tengah jabu. Buena 300.000 rupiah, pos-posna enggo banci sinen kari i bas momonta i bas wari Minggu enda. Tuhan Jesus Kristus si masu-masu jabu kekelengenta enda. Tanda riah ukur i bas keluarga Nande Pero Beru Sinuraya, PJJ Betesda, erkiteken liturgi penguburen Nini Karo Pero Beru Ginting, enggo erdalan alu mehuli, buena 200.000 rupiah. Janah pos-pos guna persembahen enda banci kari sinen i bas momonta i bas WA-nta masing-masing. Tanda riah ukur keluarga Bapak Andre Surbakti, PJJ Betlehem, erkiteken igejapkenna perdalanen kebaktin streaming i runggunta erdalan alu mehuli, amin gia i bas situasi pandemi COVID-19. Buena 1.250.000 rupiah, pos-posna pe banci kari sinen i bas momonta. Berita diakoni, enggo idilo Dibata sinaturangta Nini Karo Rio Sebayang i bas wari tanggal Rabu 6 Mei 2020, janah enggo ikuburken i bas wari tanggal Kamis 7 Mei 2020 i Sibolangit. Tuhan Jesus Kristus si mereken gegeh ras pengapul man keluarga si tadingken orang tua kekelengenta enda. Janah mereken kata pengapul man keluarga Bapa Rio Sebayang enggo ilakoken i bas wari Jumat tanggal 15 Mei 2020 enda. Janah sinaturangta si mereken persepuluhen guna bulan Mei lit 51 kalak. Sibarem momo man banta kerina. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka arah kebaktian enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Asa bancina, radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 285, ayat 1 ras ayat si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton, i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku kamarndu, erok pintundu, jenari ertotolah man Dibata si la teridah ie. Dibata si ngidah perbahanenndu, e me mereken upah man bandu. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende, Kitab Ende-endenta 332 ayat 1 ras ayat 2. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken keguluten rukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguna pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesehna. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa arah ende-endenta nomor 291, ayat 1 ras ayat 3. Ukur kami, o Bapa, mengkaji kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun ate ku adepen Tuhan alu pertotonta. Pertoton e me inganta peseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita, rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari dage sipepaguhi pertotonta arah ende-endenta nomor 435, menaken ayat 1 ras 3. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sabap Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelta guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa, dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 342 ayat 1 ras 4. Mari sibegiken sioge kerna ngoge kata Dibata bagin si pemena. Sinibuat i bas Lukas 18, menaken ayat 1 seh ayat 8. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar, gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna. Ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu si enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim, janah nina, 'Sampati min aku i bas pekarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore ia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku.' Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuk suari ras berngi mindo penampat man baNa, melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda?" Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, guna megiken kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ngataken bujur kami man bandu, sebab lit denga ka i bas paksa enda kesempaten man kami ersembah man bandu i bas wari si badia enda, bage pe i bas megiken katandu pengarapen kami, KesahNdu si Badia mimpin kami, gelah ketedehen ate kami guna megiken kata Dibata, banci terpuasken pe i bas wari si sendah enda. KemahenNdu i bas nehken katandu Kam si masu-masusa, gelah ngasup ia nuriken katandu bagi si ngena ate Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Rogate enda, Minggu Ertoto, ibuat i bas kitab 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27, e me kerna Daud ertoto ngataken bujur man Dibata nina bagenda. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan. Kundul ia je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu. O Tuhan Dibata, Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man bandu? Itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagandu aku, suruh-suruhenndu. PeraturennduDingen sura-surandu kap erbahan si e kerina man bangku. janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam, gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahindu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsandu jine. Arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenndu man bana, mahanca i ja pa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. Ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari ipelawesndu bangsa-bangsa si deban sanga bangsandu reh enciatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu, seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. Gelarndu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapndu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man bandu, o Dibatangku, sabap enggo ipetangkasndu kerina man bangku, suruh-suruhenndu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanndu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Syalom. Senina ras turang, temanta i bas minggu enda e mekapken ertoto ngataken bujur man Dibata. Janah bagi si idah ndai i bas nats khotbahta enda, Daud ertoto man Tuhan kerna isi jabuna. Tapi mari sinen lebe, kai si terjadi ope Daud ertoto kerna isi jabuna. Lit sada penungkunen si mungkin enda banci jadi perenungen man banta. Pernah ka nge kam itulak kalak? Penolaken e me salah sada si banci erbahanca kalak peltep pengarapenna. Peltep pengarapen i bas erti ngadi i bas erbahan sada hal. Tidak mau maju. Ras Yesus sadar betul-betul bahwa enda megati pagi ialami ajar-ajarna. Nina, "Dunia akan menolak engkau oleh karena Aku." Jadi, i bas kesadaren si bagenda rupa, kerentanen si ieteh Yesus lit i bas ajar-ajarNa menghadapi penolaken, maka iajariNa ajar-ajarNa enda ertoto. Gelah ola peltep pengarapenna. Jadi arah enda banci siidah bahwa ertoto e banci erbahanca la peltep pengarapenta. E maka genduari enda pe perlu kal nge kita ertoto, gelah ola sempat peltep pengarapenta. Sebab i bas situasi sulit banci turah putus asa. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Yesus ngajari ajar-ajarNa ertoto. Ras ikatakenNa arah perumpaman e, gelahna ajar-ajar e ula sekali ngenca ertoto, tapi rusur. Terus-menerus. Ras kita ertoto labo perbahan atau terutama gelahna sidatken kai si ipindo kita e. Kita berdoa bukan terutama supaya mendapat apa yang kita minta, tapi karena kita percaya. Kita berdoa karena kita percaya. E maka kalak si erkiniteken uga pe ertoto. Adi kurang kinitekenna, kurang ia ertoto. Adi la erkiniteken, labo pernah ia ertoto. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Mengalami penolakan, apalagi e terjadi i bas kalak si ikelengi kita, i bas isi jabunta, e tentu hal si labo gampang ngalakensa. Melala kalak la pang itulak. Melala kalak tidak mau ditolak. E maka di bas anak perana dah kam lit nina istilah, cinta ditolak, dukun bertindak. La ia siap itolak. E maka lit ka deba pe ngena pe atena, la ia pang nuriken ukurna. Seengkai mbiar ia itolak. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Lit sada buku si ibaca kami si menyataken i je bahwa Daud adalah anak yang tidak diinginkan oleh orang tuanya atau keluarganya. Erkiteken la ia iarapken keluarga e, e maka cara orang tuana ndidiksa pe berbeda ras senina-seninana si deban. Senina-seninana ndai ididik, bahkan menjadi prajurit si luar biasa. Tapi Daud isuruh ku tengah mbalmbal mpermakani biri-biri bapana. Senina-seninana memiliki tubuh yang besar, gagah perkasa. E maka tupung Samuel reh guna mengurapi keturunan Isai jadi raja, Isai justru menghadirkan anak-anakna si jadi prajurit ndai. Tapi Daud tidak dipanggil. Perlakuan yang berbeda banci siidah i bas sekalak bapa nandangi anakna. I bas paksa Isai mendapat pesan bahwa Samuel reh, e maka anak-anakna ndai idilo i bas tugasna jadi prajurit nari. Tapi Daud justru la idilo, seh maka Samuel sendiri ngingatken Isai, "Lit denga kin anakndu si deban?" E kisah kehidupan Daud di masa lalu, mengalami penolakan di dalam keluarga. Hai orang tua, jangan anggap enteng terhadap anak yang pernah engkau tolak. Karena dia cacat atau berbeda dengan yang lain. I bas Pustaka Si Badia ikataken bahwa anak-anak Isai si jadi prajurit gedang mbelin bestang. Yakin kal ia bahwa e me pagi ipilih Samuel jadi raja, tapi sada pe la ipilih Tuhan. Sebab Dibata la ngenen daging kula, tapi ngenen ku bas pusuh. Tuhan menolak mereka. Isai menolak Daud. Ras melala orang tua menolak anak-anakna erkiteken melala alasan. Apakah karena cacat tubuh? Apakah karena kondisi ekonomi, ketidaksiapan memiliki anak dan yang lain? Daud ikataken i bas Pustaka Si Badia, rupana mejile, tapi la ikataken uga daging kulana. Ngatakensa bahwa Daud memang memiliki perbedaan ras senina-seninana. E maka, kita pe megati ka nge erbahansa perbedaan i bas anak-anakta e. Tapi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, anak si itolak ndai banci justru e nge berhasil. Uga kita seharusna mengasihi, menerima anak-anakta. Sebab banci saja kita la merencanaken kelahirenna. Tidak sengaja untuk memilikinya, tapi Tuhan mengetahui segala sesuatu. Dan Dia mampu mengubah segala sesuatu dengan kuasa dan kehendak-Nya. Anak yang engkau tolak bisa menjadi suatu hari akan lebih besar, lebih baik, lebih mengasihimu daripada anak yang kau banggakan. Justru dia yang sanggup menerima di saat engkau sudah tua, di saat engkau sudah lemah. Daud si la iingini orang tua, keluarga, justru jadi raja si mbelin i tengah-tengah bangsa Israel. Enda pesan man banta orang tua, aloken kerina anakta e uga lit. Hai anak-anak, jangan pernah sesali kelahiranmu. Orang tuanta banci salah, tapi Tuhan la pernah salah. La pernah Dibata salah menghadirken kita i bas doni enda, uga gia carana, uga gia keadaanna. Ngataken bujurlah. Orang tuanta banci terus melakukan kesalahan, tapi Tuhan tidak pernah melakukan kesalahan. Bahkan Ia membetulkan, memperbaiki yang salah. Orang tua kita bisa melupakan anaknya, tapi Tuhan tidak pernah melupakan buatan tangannya. Orang tua kita bisa terus menyakiti kita, tapi Tuhan selalu ingin menyembuhkan kita. Ini pesan bagi anak-anak. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Daud, anak bungsu, anak si nguda e, igiring ku padang belantara, menggembalaken, mpermakani biri-biri bapana. Kai si niarapken orang tuana? Kai si niarapken kade keluargana i bas perlakuan si bage? Barangkali banci gelahna ia semakin merasa lebih kecil. Dia semakin merasa tidak berarti. Tapi apapun dan siapapun bisa dipakai Tuhan untuk melaksanakan rencana-Nya. Kai si ilakoken Dibata nandangi Daud i bas padang belantara ndai? Tuhan mendidik Daud di padang belantara. Mendidik Daud menjadi anak yang kelihatan lemah di luar tetapi kuat di dalam. Sedangkan senina-seninana justru kelihatan kuat di luar, tapi di dalam lemah. Yusuf pernah igiring senina-seninana ku bas sada sumur gelahna kai. Ia mate ras lanai lit saingenna. Tapi kai si ilakoken Dibata? Sumur ndai jadi awal i bas dirina untuk memasuki kerajaan istana Mesir. Daud pernah ditolak oleh keluarganya. Tapi penolaken e la mengendaliken ia. Ya, maka lit sada pepatah nina bagenda. Engkau tidak bisa melarang burung terbang di atas kepalamu, tapi engkau bisa mencegah dia bersarang di kepalamu. Daud la banci mengendalikan penolakan. Dan siapapun kita tidak bisa mengendalikan penolakan orang lain terhadap diri kita. Apakah e orang tuanta sendiri? Apakah teman sekerja kita? Apakah orang-orang di sekitar kita? Tapi Daud bisa memilih menyesali kelahirannya atau menerima didikan Allah. Yusuf tidak bisa mengendalikan perasaan senina-seninana si rate segat nandangi ia, si berencana menghilangkan ia, melenyapkan ia. Melala hal la terkendaliken kita i bas kegeluhen enda, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Tapi kita bisa memilih respon apa yang kita buat. Daud memilih menjadikan padang belantara sebagai tempat pendidikan dari Allah. E maka arah je nge turah melala Mazmur. Arah je nge melala turah pertoton si ibaca kita i bas kitab Mazmur. I penjara, i rumah Potifar, Yusuf mendapatkan kekuatan i bas menghadapi kai si terjadi i bas kegeluhenna. Dia memilih untuk tidak menyesali apa yang terjadi, tapi merespon secara positif kai si terjadi i bas kegeluhenna, lalu mengandalkan Tuhan. Daud jadi megegeh. Arah bas nari, arah ukurna. Semaka amin pe ia itulak Saul, tupung ia ipilih jadi raja, berbagai penderitaan inanamina. Justru i bas paksa ia banci menggulingken Saul, la ilakokenna. Didikan demi didikan diterima Daud arah penolakan-penolakan si terjadi i bas kegeluhenna. E maka tupung Dibata menolak kai si jadi harapenna, keinginan yang luhur untuk membangun sebuah bait suci, tempat tabut Allah. La erbahanca ia putus harapan. Tengdeka megati nge kami mengalami penolakan. Itulak sura-sura perpulungen e, banci nge erbahanca lanai aku gereja. Pernah jadi la banci anakndu ngawanken ningen erkiteken kai. La seh absenna. Malas anakna ndai, la banci ngawanken ningen. La pe bas GBKP-na banci ngawanken Katolik ah ningen. Dekem la ngasup ngaloken penolakan. Padahal penolakan itu terjadi bukan tiba-tiba, tapi sudah dibentuk dari karakterna si la nggit mematuhi aturan. Tapi pe la ngasup. Apalagi akapndu enda enggo mehuli kal, luhur kal sura-sura Daud. Tapi Allah tidak menginginkan itu terjadi. Allah menolak keinginan itu. Jadi kam lebih me sakit. Tapi Daud la putus asa. Bahkan kenca si e, enda me latar belakang ndai, masuk kita ku bas nats khotbahta enda, kenca si e, bengket ia ku bas kemah perjumpan, kundul i je ia ertoto, ngataken bujur man Tuhan. Inilah jiwa yang luar biasa, saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus. Daud mampu melihat hal yang positif di tengah-tengah penolakan e. E maka, pernah denga kai si man bahanenna. Ertoto ia kerna keluargana. Jadi, genduari pe sadarkah kita bahwa berdoa di tengah pergumulan untuk keluarga kita adalah sesuatu yang perlu kita lakukan. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, hampir 2 bulan kita mengalami COVID-19 enda, stay at home, di rumah saja. Ras keluarga enggo sibentasi, melala waktu enggo sibentasi ras. Cuba dage tatap keluarganta e. Mamre tatap Moriandu, reh jilena ntah lahang. Cuba tatap Mamrendu e, Moria. Reh gantengna nge, enca iurus panganna tuhu-tuhu selama lebih hampir 2 bulan enda. Tatap anak-anakta e, reh segarna nge ayona e, enca banci ras kita, ntah reh layuna. Padin akapna la ras kita, daripada ras kalak. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, lit kalak ngatakenca, "Aku 5 menit saja pe ngerana ras bapa si anu ah, ras perbulangenna maksudna, enggo kami rubat." Uga kin maka akapndu banci 5 menit denga pe ngerana enggo rubat, ya? Enggo nahuni kita erjabu ras. Berarti lit nge si salah. Man daramen e si salah. Tapi labo i jenda kita nggar-garisa, tapi ate kami ngatakenca senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Keluarga adalah anugerah terbesar yang diberikan Tuhan setelah penebusan. Daud, sekalak raja, melala kesibukenna, tapi banci denga ia ertoto man Dibata guna keluargana. Lit denga kepedulinna si mbelin nandangi keluargana. Enda hal si luar biasa. Melala pejabat mengabaikan keluarga erkiteken melala kesibukenna, melala urusenna. Setelah bermasalah, baru dia sadar dia telah bersalah. Tapi lit ka nge si enggo bermasalah pe jabu e, la akapna ia salah. Isalahkenna kalak si deban, apakah ndeharana, apakah pengasuhna, apakah si deban. Keluarga e penting man Tuhan. Dari keluarga kita bisa mendapatkan kasih yang luar biasa. Amin pe bas keluarga kang kita megati mengalami luka yang dalam, mengalami penolakan-penolakan. Tapi setuju ntah lang kita, tapi tetap keluarga itu adalah penting. Ke mana pun kita pergi, pasti akan kembali kepada keluarga. Lit itandai kami deka bage bas keluarga kami. Ntah ku ja deba enggo, bas sakitna, keluargana kang ngurussa, mate ia keluargana kang je ngadep-ngadepsa. Tupung ia sehat denga, la ia peduli man keluargana, la ia peduli man anakna, la ia peduli man ndeharana. Kenca ia sakit, ndeharana kang je. Melala kisah enda ijumpai kami bas konseling. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Perhatiken keluarganta. Perbulangen sebagai kepala keluarga, sebagai bapa, piga kali nge enggo totokenndu isi jabundu? Piga kali totokenndu ndeharandu e? Lit deba nina ngatakenca, "La kueteh kai man totonken, Pendeta." Apakah ban la pernah ertoto atau ban sempurna akapna ndeharana? Sesempurna apa pun istri Anda, dia tetap adalah manusia yang memiliki pergumulan. Totoken ndehara e gelah ngasup jadi pendamping si setia, penolong yang tekun. Totoken ndehara e sebab lit paksana la stabil emosina. Jungut-jungut banci ia lalap, la teh kai penyebabna. Totoken gelah ia banci berhikmat i bas melasken cakap kai pe. Gelah ula ntelapsa biberna nehken ranan man bandu sebagai perbulangen ntah man anak-anak e. Lit kang deba ndehara e meseru suranana man beginken, la ngasup perbulangen i rumah. Totoken tanggung jawab perbulangen e. Ersalah kam adi la itotokenndu ia, apalagi adi itadingkenndu. So ibereken Dibata ndehara man banta. Labo gelah kita senang-senang saja, tapi gelah banci sikelengi, gelah banci sipimpin ia. Adi nina i bas Epesus, supaya nanti dia didapati kudus. Jadi ipimpinndu ia gelah banci ia jadi kalak si badia, bersih, tak bercacat cela pada saat kedatangan Kristus nanti. Mbelin tanggung jawab perbulangen nandangi ndehara. Ola sekali ngenca totokenndu, terus menerus totoken. Piga kali totokenndu kam ndehara perbulangenndu? Sebab perbulangen e pe, uga sempurnana pe ia, dia tetap memiliki kekurangan. Ada kalanya dia tidak bisa mengambil keputusan. Pernah nge itotokenndu tupung usahana kurang majuna. Pas situasi si bagenda kapndu melala usahana tapeltep. Totokenndu nge, gelah ola putus asa ia. Sebab dilaki mon-mon dah kam, ndube erdahin, tiba-tiba la erdahin, mukah ia stres. Ndube lit sen melala ialokenna, tiba-tiba ma banci nari usahana erdalan, otomatis senna pe lo masuk. Stres ia menukah. Totoken, gelahna ngasup ia ngalaken si bage rupa pe. Gelah ola kiam ia ku bas minem-minemen keras. Ola kiam ia ku bas pelarian-pelarian si deban. Tetap ngasup ia setia man isi jabu e. Perbapan, selaku bapa, pernanden selaku nande, selaku orang tua. Pernah nge itotokenndu anakndu e alu tutus, ngandung kam, erdire-dire iluhndu e. Erkiteken kai? Terjebak dia dengan narkoba, terjebak dia dengan pergaulan bebas, ranandu lanai masin, suruhndu pe kalimbubundu ngerana la ia menari ngasup megikensa. Mungkin doa dari seorang ayah yang percaya, doa seorang ibu yang percaya mampu mengubah jalan hidupnya. Baba ku bas pertoton. La banci sibaba ku psikiater. Erkiteken duit ate be banci labo lit, kengasupenta pe labo lit. Tapi kita bisa berdoa, melipat tangan kepada Tuhan, supaya Tuhan jangan bosan i bas membimbing anak-anak e. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, itotoken Daud sinursurna. Bahkan sinursurna si langa iidahna, ibaratna kai? Daud sebagai seorang kakek yang belum melihat cucunya mampu berdoa. Tiga generasi kandu kemudian, Yesus Kristus hadir. Tapi e pe enggo itotoken Daud. Ngataken bujur Daud man Tuhan i bas rencana Tuhan nandangi sinursurna. Ngasup ia menonjolken sura-sura Dibata i bas sinursurna e. Melala kang bapa, peratenna nge atena jadi man anakna. Jadi dokter atena. Ipaksakenna padahal anakna ndai la merhat jadi dokter. Ben ia ekonomi, pakar ekonomi, anakna ndai pe atena jadi pakar ekonomi. Padahal genduari dah kam cita-cita anak-anak e semakin lebih luas. Melala anak-anak genduari lanai nggit jadi pegawai. Tapi kita ateta jadi pegawai anakta sipaksaken. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, totoken anak-anakta e. Minta kepada Tuhan supaya Tuhan tetap membawa anak-anak kita kepada rancangan Tuhan. La sura-suranta sitonjolken, la sura-suranta sipaksaken, tapi kai sura-sura Dibata. Sebab Tuhan enggo merancang kegeluhen tep-tep manusia i babo doni enda. Kita langa siidah sinursursa e, tapi Dibata enggo ngidah sinursursa. Tuhan sudah melihat kehadiran Yesus dari garis keturunan Daud. Ikatakenna e, bersyukur sekali Daud bisa tahu rancangan Tuhan akan keluarganya. Jadi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, tanggung jawab bapa notoken isi jabuna. Mula kari ndehara lalap suruhkenndu notoken isi jabundu. Tugasndu e selaku bapa. Daud melakukan itu dengan luar biasa. Terlepas apakah perjalanan sinursur Daud tuhu-tuhu mulus, labo lit mulus, tapi kai si ipercayai Daud? Adi enggo ipasu-pasundu, tetap me pasu-pasu e tading i bas ia. Adi enggo sipasu-pasu anakta e, tanggung jawabta selaku orang tua, kita perwakilan Tuhan, maka berkat itu akan tinggal dalam mereka dan berkat itu akan menuntun mereka dalam perjalanan hidup mereka. Jadi la sembarangen senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, toto sekalak bapa, toto sekalak nande, nandangi anak-anakna, nandangi sinursurna. Maka ertotolah. Uga gia kecibalna genduari e, Mamre, ertotolah. Ertoto kerna ndeharandu, ertoto kerna anak-anakndu, ertoto kerna kalak si lit i sekelewetta. Tuhan si megiken pertotonta e, ngasup Nehken kai si ipindoken kita e. Bicara la ka gia isehkenna. Ntah la arah kita bagi Daud ndai. Sura-sura si mehuli ndai la ia si njadikenca, tapi anakna, sinusurna ipake Dibata. Mungkin melala impianta la seh. Labo perban Dibata la keleng atena kita, labo erkiteken Tuhan mau menolak kita. Tetapi Tuhan punya rancangan tersendiri terhadap anak-anak kita. E maka, la gia seh impianta melala, ola putus asa. Minta kepada Tuhan supaya impian itu, kalau Tuhan izinkan, anak kita yang akan melakukannya. Terpuji gelar Tuhan, selamat berdoa untuk keluarga. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, ipegegehindu kami arah katandu enda khususna kerina Mamre, gelah min bagi Daud, uga sibukna pe ia, tetap ertoto kerna isi jabuna, notoken kerna anak kempuna, sebab tek ia bapa. Adi ipasu-pasundu isi jabuna, dingen e me si ipindokenna man bandu gelah ipasu-pasundu isi jabuna, tading me isi jabu e seh rasa lalap. Malem ate kami, terpujilah gelar Tuhan. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mari radu ras kita tedis kerina. Siakuken kinitekenta, rikutken pengakun kiniteken kalak Kristen i bas kerina paksa, dingen i bas ingan enda pe maka ninta ka dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so kediamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku bas pudi kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, janah Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Kitab Mazmur 125 ayat 1 seh 2, nina, "Kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras deleng Sion, nteguh, la mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pengkeleweti Tuhan bangsaNa, genduari nari seh rasa lalap." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat 1. E maka, ope kita ertoto kerna persembahenta bage pe iumputi bas sapaat, sibegiken lebe sada pujin i bas anakta, Yoslin Beru Ginting. Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe umputi bas syafaat. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Tetap denga iberekenndu gegeh man kami, kengasupen man kami guna nehken persembahen i bas kebaktin enda. I tengah-tengah kesuliten si enggo mulai mbelin tergejap kami, banci denga kami ngidah uga belinna keleng atendu. E me erbahanca, Tuhan, kami tetap ngasup nehken persembahen enda. Alokenndu, o Bapa, i bas pasu-pasundu kerina enda erguna i bas pelayanen GBKP, la i bas Bena Meriah enda ngenca, tapi i bas belang-belang GBKP. Pengarapen kami tetap melala banci ipakeken guna pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Janah si tading i bas kami pe, pengasup kami i bas paksa genduari enda, makekenca alu payo rikutken si ngena ate Tuhan. Janah erpengarapen kami tetaplah Tuhan si mpengasup kami ngaloken rejeki si pas dingen cukup iakap Tuhan ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Bapa, ertoto pe kami i bas minggu si lewat kami enggo mpedalan diakonia, bantuan nandangi senina dingen turang kami si terkena dampak i bas COVID-19 enda. Kami kerina si tuhuna terkena i bas dampak si, tapi lit dah kami perpulungenndu, Bapa, si lebih mberat i bas ngalaken situasi enda. E maka, pasu-pasundu si enggo isehken kami, i bas kami langa ngasup ngaturken enda alu payo, rikutken perluna, Tuhan si ngajari kami. Gelah i bas wari-wari si reh, i bas kami ngelakokenca, enda kerina banci erbahanca terpuji dingen ermulia gelar Tuhan. Ngataken bujur kami kerina, Bapa, i bas iberekenndu denga nterem jelma ikut muat bagin, mereken ukurna, mereken kinilitenna, nampati teman sada perpulungen, nampati senina dingen turang kami i bas situasi si bagenda. Pasu-pasu i bas pendahinna, si banci denga ilakokenna, pasu-pasu i bas ia ngaloken rejeki i bas Tuhan nari, si tetap denga banci lit ialokenna, gelah alu bage, Bapa, meriah ukurna i bas nampati, i bas mere nandangi kalak si deban, dingen si ngaloken penampat enda pe, berekenndu, Tuhan, kiniteruken ukur man kami kerina, gelah i bas kami ngalokenca enda, tetap idah kami enda sebagai keleng ate Tuhan nandangi kami, sebab banci ipakendu kai pe guna nampati kami. Senina dingen turang kami ipakendu genduari enda guna nampati kami. E maka, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku Kam, Bapa, gelah i bas kami mere, dingen i bas kami ngalo, enda kerina banci tetap gelar Tuhan saja ngenca terpuji. Bage pe, Bapa, ertoto kami, i bas paksa enda iinget kami, e mekapken kerna kekelengen kami, Nini Biring Pani, si genduari enda iopname i rumah sakit Brimob. Tuhan, bereken gegeh man orang tua kami enda, gelah banci ngasup ia ngelawan pinakit si lit i bas daging kulana, gelah banci pedas ia mulih ku tengah jabu, sehat dingen mejuah-juah ia. Alu bage, Tuhan, kerina keluarga pe ermeriah ukur, dan kami pe ermalem ate i bas ernalem man bandu, sebab tek kami, Bapa, Kam kap tabib si mehulina, i bas Kam lit tambar si payona, e maka bereken kepentaren man dokter, man perawat kerina, i bas nambari kekelengen kami enda, gelah alu bage, Tuhan, pedas erleka pinakit e i bas daging kulana nari. Tuhan, iendesken kami kerina isi jabu, anak-anak nipupus kekelengen kami enda, si ndauh ras si ndeher, gelah ola eraru ate i bas situasi enda, tapi tetap pengarapenna man bandu saja. Gelah alu bage, Tuhan, si ni jenda pe kerina tetap ngasup engkelengi orang tua si sangana sakit enda. Janah erpengarapen kami, Bapa, i bas kerina orang tua kami Saitun, si genduari enda lit i bas tengah-tengah jabu, kurang kebebasenna bergerak erkiteken situasi enda, petetapndu ukurna, Bapa. La banci ia jumpa ras anak kempuna, si ndube e mpegegehi ia, Kam si mpengasup ia ngalaken situasi enda, Bapa. Gelah alu bage, la erbahan seturah pinakitna, tapi banci tetap ia ngataken bujur man bandu, arah si e kerina, Tuhan. Ipakekenna waktuna tetap ertoto nandangi anak kempuna, kerna sinusurna segelah banci megegeh dingen paguh i bas erkiniteken man Tuhan. Bage pe man kami kerina i bas paksa enda ngawan ni perpulungenndu. Erpengarapen kami, Bapa, i bas paksa-paksa genduari enda, tetap ngasup kami makeken waktu guna ras keluarga kami. Idah kami keluarga kami sebagai pemere Tuhan si mbelin alu bage bapa. Waktu demi waktu la ilewatken kami, tapi isyukuri kami tuhu-tuhu, sebab labo mungkin lalap kari waktu enda banci ras kami ras isi jabu kami. Lit paksana Bapa kami harus sibuk ras aktivitas kami, tapi genduari enda tetap banci kami ras keluarga kami e pemere Tuhan kap e. E maka segelah banci kami membangun kegeluhen keluarga, kebersamaan keluarga bagi si ngena ate Tuhan. Tetap kami banci beribadah bersama, tetap kami banci i bas perpulungen jabu-jabu i bas tengah jabu. Bage pe Bapa, i bas kerina kegiatan gereja si melala hambaten si nalami kami, enda kerina Bapa, ernalem kami man bandu, bereken kepentaren man kami BPMR, man kerina pertua diaken, si la banci kami rutin jumpa bagi si semalna, si la banci kami berkomunikasi bagi semalna, tapi sada tetap ukur kami Bapa i bas ngkepkep perpulungenndu, i bas situasi si bagenda, lagi melala banci bahan kami, tapi waktu kami guna ertoto kerna perpulungenndu pe, banci enda ilakoken kami. Tuhan, melala denga kel ate kami pindoken kami. Ngataken bujur kami tuhu-tuhu Bapa i bas pemerendu, tim multimedia kerina si tetap sikap i bas ngaturken dahin enda, nampati runggun, i bas banci tetap erdalan kebaktin amin pe alu streaming. Enda kerina Tuhan, pemere Tuhan man kami. E maka, pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda, song leader, pemusik, ras kerina si muat bagin i bas perdalinen kebaktin enda. Pasu-pasundu perpulungenndu kerina si beribadah i bas paksa enda, gelah tuhu-tuhu Bapa, i bas si e kerina igejapken kami, keleng ate Tuhan la erleka i bas kami. Endam pertoton kami Bapa, i babo si e kerina sasapken salah dosa kami, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Seh me paksana kita nehken perpadanenta man Dibata. Dibata Kam inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man bandu, Tuhan. Tuhan kap pengurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah ertoto man Dibata, sabap sialoken kap kai si ipindo kita man baNa arah pertotonta. Sipepaguhi perpadanenta arah ende-endenta nomor 202 ayat 3 ras 5. Mari sidungi kebaktinta enda, alu radu ras kita ertoto bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere min kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabaken ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nanahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina.